ymddihiriad sy'n gyda'n gyntaf, does yna fawr o swmp na sylwedd academaidd i beth sy'n gennych chi heddiw, ond yng ngobaith i ydy bod chi wedi gwledda di mwynhau gymaint ar y wledd ddeallusol drwy'r dydd bod chi'n barod am rhywfaint o ryw bwdin creadigol cyn bod chi'n ymadael ar ddiwedd y dydd. Felly, beth sy'n genna i ydy rhyw fath o'r slideshow barddol bron ydy o mewn ffordd. Fi eisiau ddigon ffodus o gael ymweld ar Wladfa llynedd pan o'n i'n gweithio yn Academi Hwyl TV yn Abertawe. A jyst cyn bod fi'n symud ymlaen i egluro'r llun, dyn ni'n mynd â chi'n ei weld o fanna. Pan landio ni yn y gaiman ar yn gwylio'r bora cyntaf, dim syniad lle i fynd na pwy i gysylltu nhw na dim. Dyna lle oedd esyll digwydd bod chwarae teg yn barod i fynd â ni yn y car bach i lle Cul, a dyma'n dweud, mae rhaid i ti gymryd llun o hwn, las bardas, mae'n i ddweud, ac wrth gwrs oedd hynny i fi'n rhyw atsain o bardas yn syth, bron o tasau'n gwybod bod fi'n mynd i fod yma'n siarad am farddoniaeth heddiw. Ond ia, fel o'n i'n dweud, ar wyliau oeddwn ni fod yn y Wladfa, ac oeddwn ni'n gobeithio mae'r math yma o beth fyddwn ni'n ei wneud rhyw helf y mol ac ymlacio anghariad lwri wedi dod allan hefo fi, ond mi ffintio ni'n sydyn iawn nad felly drwy'r amser oedd i fod. Mi oeddwn ni hefyd yn ymweld â Sioned, rhaid o chi bosib yn i'n nabod i Sioned Jones, oedd hi'n fyfyrwraig, oedd hi'n yma ar un pryd am i yn Ysgol y Gymraeg yn Prifysgol Caerdydd. Bellach yn dysgu yn yr ysgol yn Rhylew, ac felly oeddwn ni'n mynd i ymweld â hi, a buan ddodd yr e-byst trwy'r rai wythnosau cyn i ddod allan yn gofyn i ni fynd i wneud rhyw weithio neu gilydd, ac o'n i'n gweld fy ngwyliau yn diflannu, ond o'n i'n ofnadwy o falch ar ôl i mi fynd, yn bod ni wedi cytuno i wneud y gweithdai yma. Oherwydd oedd o'n gyfle i gael dod i gyfarfod pobl a dod i nabod pobl, ond hefyd, fel ydych chi'n gweld y croeso mor gynnas gafon ni pan oeddwn ni'n y Wladfa, o'n i'n hynod ddiolchgar ac yn hynod falch mod i'n gallu rhyw fath o ddod ar rhywbeth hefo fi hefyd mewn ffordd. Felly, oeddwn i'n meddwl bys o'n i'n trefnu ambell i weithdy. A'r gweithdy cyntaf wnaethon ni oedd yn Ysgol yr Hendra yn Rhylew, ac i roi rhywfaint o gefndir i chi o'r gweithdai yma, dwi'n ni'n faint o'na chi sy'n gyfarwydd ar gerdd darllen y map yn iawn gan Twm Morris. Mae'n rhyw fath o gair lle mae'n dweud, cerwch i brynu map go fawr, dorwch o ar led ar lawr, gnewch dwll pin drwy bob un llan, nes bod yna dylla ym mhob man. A byrdwn y gerdd mewn ffordd ydy bod chi'n rhyw fath o... Mae'r ffordd iawn o ddarllen map ydy bod chi'n nodi yn gwneud marc yn yr holl lefydd sydd yn arwyddocaol i chi fel unigolyn neu fel cymuned, fel pobl, hyd yn oed fel cenedl, a bod chi wedyn yn gallu dal y map yma fyny a gweld y golan dod drwyddo fo, lle mi ddylwn ni fod wedi dod ar map hynod dyllog bellach sy'n gen i, efo fi heddiw, ond dwi wedi anghofio, ond dyna oedd gen i. A'r negas o'n i'n trio dosglwyddo wrth ddod â'r cerdd yma i'r gweithdai mewn ffordd oedd, mae angen i chi nabod llefydd o'ch cwmpas chi sy'n arwyddocaol i chi ac i'ch cymuned. Ac o'n i'n gobeithio wedyn y byswn ni'n gallu creu rhyw fath o fap gerddi yn hynna'n. Bod ni'n mynd at y plant ac yn gofyn iddyn nhw lle sy'n bwysig i chi, pa leoliadau, pa lefydd sy'n arwyddocaol i chi yn yr ardal o'ch cwmpas chi. A bod ni wedyn yn llunio rhyw fath o fap gerddi yn dilyn taith o gwmpas y llefydd yma. A pryn oedden ni wedi dechrau hel syniadau ac oedd yna gerdd wedi cyrraedd o'r rwla, achos dyma chi griw brwdfrydig, llawn bwrlwm, mor falch o'i hardal, mor falch o'i cymuned ac o'i iaith, yn byrlymu efo syniadau ac yn bwysicach efo odla oedd yna ddim digon o odla i'w cael efo'r criw yma yn yr ysgol, ac yn fuan iawn oeddwn ni wedi dod â'r gerdd yma at ei gilydd. Felly na i ddarllen y gerdd ac allan gawn ni weld rhywfaint o lunio o'r gweithdy hefyd, tra bod fi wrthi. Felly dyma'r gerdd gafon ni gan blant yr ysgol yn Rhylew, croesawu'r byd i Patagonia. Dewch i weld yn hardal ni, dewch i weld ein ysgol ni, da ni'n mynd i ganu i chi. Yn Rhylew ydym ni'n byw, dyma dref lle mae llawer o liw. Yn y gaiman mae eisteddfod yn fan hyn da ni'n hoffi bod. Cawn ganu ag adrodd yn Rhyfelin, yna cael te a bara menyn cyn mynd i ddawnsio ym Mhorth Madryn. Os awn i'r gaiman, cawn weld afon Camwy, ac ym Mhorth Madryn, cawn weld Morfilod, ac yn ôl afon, mae mwy o'r afon.
Yna i Pwnta Tombo i weld pengwyn neu ddau, neu i draeth Porth Madryn i weld y bai. Can anfon ein cyfarchio ni o'r hendra i'n ffrindiau pell yn ysgol y pentre uchaf, fyna gysylltiad rhwng yr ysgolion. De America, yr Ariannin a Patagonia, trwy bwt, trelew, mae croeso i chi yma. Dyna gyflwyniad i'n hardal ni. Dewch, mae'n gyfla na allwch i golli. Bydd croeso ym Mhatagonia i chi, ac yma'n aros y byddwn ni. A dyna'n gair gen i fan yna, y plant oedd wedi llunio y gair yna ac wedi bod yn taflu syniadau i hel nhw at ei gilydd. Felly, yr unig beth o'n i'n neud, fel ydych chi'n gallu gweld, oedd trio cofnodi'r peth mor frisiog ac y medrwn ni, achos oedden nhw'n taflu'r llinellau a'r syniadau yma ata i. Felly, mae'n gair bach hyfryd yn dydi. A dwi'n meddwl, y bwriad o gen nhw oedd, oedden nhw'n dweud, da ni'n mynd i osod hon ar ddrws yr ysgol. A dwi'n gwybod Darllen nhw erioed, ond dyna oedd y bwriad gen nhw, beth bynnag. Wel, ar ôl yr uchafbwynt barddol yna, alla hi ddim ond mynd i lawr yr allt o'r fan honno wrth gwrs. Ac ymlaen â ni i gwalio lan i'r gaiman. A mi ges i dipyn o sioc, ddweud y gwir, pan gyrhaeddus i gaiman y tro cyntaf, gweld y posteri yma mewn ffenestri siop ag ati ym mhob man. Y gyntaf, lle maen nhw wedi cael y lluniau yma, ac yn ail, dwi'n o'i cweith oedd angen 3 llun gwahanol o hwnna ar y poster mi, fysa un wedi bod yn hen ddigon yn fwy na digon, dweud y gwir. Ond o'n i'n falch iawn bod Iwan Madog wedi bod yn hysbysebu'r noson fel yna, oherwydd mi gafon ni griw ofnadwy o dda yn dod at ei gilydd. Mi gawson ni darllen ambell i gerdd, mi o'n i'n chwarae rhyw gema geiriol, pwysig iawn oedd y pizza a'r gwyn, dwi'n meddwl bod hwnna'n dipyn o atyniad hefyd. Ac wedyn mi gawson ni greu ambell gerdd ar y cyd, ar yr un patrwm, defnyddio eto darllen y map yn iawn trwy Morris ac yn trio llunio rhyw fath o gerddi gweddol debyg yn hynna'n. Felly o'n i'n meddwl bys ni'n rhoi blas i chi o rai o'r cerddi hynny hefyd. Ond peth ofnadwy o braf ydi ffigenw ynde. A mi oedd pawb yn cystadlu o dan y ffigenw a gan bod ambell un yma heddiw dwi'n meddwl oedd yna yn y noson na i ddim datgelu pwy oedd yr awduron, mi gewch chi drio dyfalu pwy oedden nhw a lle bod ambell i gliw yn y lluniau. Lle mae gennych chi gerdd fan hyn o'r dorth mi welaf ddyffryn ac afon droellog ddiog. Mae'r helig yn siglo yn yr awel a chlywaf wau y llanciau llon yn lluchio'r bel hirgron. Tra'r dorf yn lleisio'n groch. Drai goch, drai goch. Oedd hwnna'n un egniol reit ar y dechrau. Oedd hon yn un anwyl iawn yr ochr yma gan rhywun o'r enw Morris yn hel atgofion am fynd i gwmorthyn. Felly, anfon ni nôl i Gymru fan hyn mewn ffordd. Efo taid i fyny'r un clen yn arafach awn yn awr. Mi'n fach ac yn tan hen, ond eto mae'r ysfan fawr i gyrraedd pen y daith, i le lle daliwn bysgod maith. At gwmorthu awn yn fore, dyma'r llyn a'r pysgod gore. Pysgod oedd fy nain yn sglaffio cyn trwy anga caeth i chipio. Mae'n yr un dasg gafodd pawb, lot o bobl wedi mynd i gyfeiriadau gwahanol iawn, a dwi'n meddwl bod y ddwy gairdd yma yn rhyw fath o ddangos hynny. Be ydych chi wedi weld, borrachos del tablon, Mae yna ddwy gerdd gwahanol iawn yn fan hyn o ystyried bod nhw wedi cael yr un dasg. Felly, dyma chi edrach eto tuag at Gymru yn y gerdd gyntaf ar y chwith. Mae hen wlad fy nhadau yn anwyl i mi, pob capel, pob ysgol a thafarn a thu. Ewch yno heb frysio, mwynhewch o hyd, cofiwch fai a bereiron a'r cestyll i gyd. Mae croeso gledda a 1000 o gyfarchion dros baned a chacen. Dewch yma yn brydlon, dilynwch y cwmpawd o'r gogledd i'r de, cewch joio wrth grwydro o le i le, o Gaerdydd i Gaergybyd o Sinlla gwell, bydd croeso cynnes i Batagonwyr o bell. Felly mae rhyw fap go eang yn sôn am wahanol fanna dros Gymru i gyd. Ond mae hwn ar y dde wedyn, mae hwn yn daith go iawn drwy ddyffryn Camwy. Yn nodi'r llefydd fesul un. O'n i wrth y modd efo hwn gyn borrachos del tablon. Dewch i dir Halen cyn mynd i Salem. Heibio blan alaw yn ddistaw. I fod yn Bethesda cyn amser siesta. Wedyn Bryn Crwn o rife a'r cwn trwodd i gaiman lle ganwyd mam. Erbyn cyrraedd lle Cul, mae hi'n ddydd Sul. Prynu twrci cyn cyrraedd Treorci.
Pan gyrhaeddwn drelew, bydd y twrci'n dew. Felly, o'n i wrth y modd efo gerdd bach yna gan y borachos. O'n i oedd hon yn hyfryd ar y chwith fan hyn, mor delynegol, mor deimladwy, a dim mynd i le hollol wahanol i unrhyw un arall. Mae yna deimlad go iawn tu ôl i hon, dwi'n meddwl. Trwy helig glan yr afon, daw gole'r lleiad gron, a minan sibrwd geiriau yng nghlys yr eneth hon, a hithan gwrthod blodau ag esgles ger y don. Ac o'n i'n meddwl bod, mae'n lyflu dydy, mae'n canu lle. A oedd y map T9 yn ddiddorol iawn i fi hefyd. Der am dro gyda fi, o'n i weld 9 yn ei thu. Mae'n jyst gymaint o weithgaredda, mae'r peth yn fyw yn y gerdd yma, o'n i'n meddwl. Arogla jam, plums yn ffrwtian a chawn chwarae gyda taid a rwdlan. Wedyn maen nhw'n mynd i fita per a myfyrio ar y ser. A be oedd yn haro fi fan hyn, Dys i ddechrau dechrau bod am llawer o glawt deallusol yn perthyn i fi, ond o'n i'n dysgu rhywbeth bob dydd fan hyn, bara menyn ffroes a plum pudding. Do'n i'n gyfarwydd o gwbl ar term ffroes, felly ges i ddysgu fath newydd y noson honno, yn sicr. Ac o'n i wrth y modd fan hyn, yr ffarwelio yma ar y diwedd. Gwisgad y sgarff cyn cael dy gotsito. Mae'n amser mynd adre a deud chawsito. Yna rhyw gymysgedd ieithyddol, dwi'n siŵr chi'n gallu rhyw dadansoddi a dehongli fan'na beth sy'n mynd ymlaen, yr ito bach na'r bachgyn ar ddiwedd. Ond o'n i'n meddwl, mae hwn yn wych, da chi'n arfer deud codsito, chawsito. Na, oedden ni'n rhyw stryglo braidd efo'r odl oeddwn ni erbyn y diwedd. Dwi'n meddwl, sy'n misio chi, da chi wad, cyfadda hynna, so well gen i bod chi'n deud, da ni'n defnyddio'r geiriau yma. Felly, ges i amser wrth fy modd yn y gael yma. A deud y gwir mi, fi nes i awgrymu yn eitha hi ar diwedd y noson. O pan anwch chi godi rhyw dim talwn yn ded, chi fod, mae'r talwn y beirdd ar Radio Cymru wastad yn chwilio am dima newydd. A dwi'n siŵr bellach ffordd mae datblygiadau technolegol yn mynd. Pam na fysa modd cael tîm tafarn, tîm gwalia lan, tîm talwn gwalia lan yn cystadlu ar y talwn, dwi'n siŵr bysa modd. Ond wedyn, mi aethon ni draw i'r Andes a tybod os na dîm arall yn fanno yn haros i. Draw i Ysgol, yr eithon ni a chael croeso mawr yn fan yna. A, wel, o'n i'n cyn i mi glywed esyll y siarad, o'n i wrth y modd a gaethon ni gyfle i werthu os ylwch chi amball i gopi o ynghyfrol farddoniaeth i y noson honno, o'n i'n meddwl, esgob. Mae'r llyfr wedi gwerthu'n well yn Ysgol na mae wedi wneud yng Nghymru. Ond dwi'n dall bellach, da chi mor desbryd am lyfrau yna. Mi gymrwch chi unrhyw un rwch sy'n grewch chi. Felly dyna pam bod y gyfrol wedi gwerthu cystal. Ond na, ges i amser wrth y modd, fi a lwri yn y cam fan yna, gofod sy'n amser wrth yn bodda yn fan hyn hefyd. A da chi wad, dwi'n mynd i gael gwarad o weithio da, felly fe nes i fan hyn eto, wel, darllen y map yn iawn wrth gwrs, a mi gawson ni gnwd helaeth o gerddi'n fan hyn hefyd. Y deinasor yn fan hyn yn sôn am ffyrwlio gwelwn o'n cysgu'n dawel dan y to, y mynwent yng nghanol y paith, byddent yn treulio i dyddiau maith. So'n nigro'n hapus o hyd, ymwelwyr ddaw o ben draw'r byd, Veronica hefyd sy'n llawenhau achos bod gwaith i'w gwblhau. Ac oedden ni newydd fod yn yr amgueddfa yn Rhylew yn gweld y deinosoriaid, felly ac tra oedden ni yna, ddoth y newyddion bod nhw wedi dod o hyd i deinosor hyd yn oed yn fwy, dwi'n meddwl yn de. Felly dyna lle o'n i'n reit falch o fi fy hyn, dwi wedi gweld esgyn deinosor mwyaf byd, a wedyn y newyddion yn cyrraedd bod nhw wedi ffeindio hyd yn oed yn fwy wedyn. Tra bod pobl gaiman yn hoff iawn o ffug enwa, teitla oedd yn mynd â bryd pobl draw yn yr Andes, felly mae gennym ni fwy o deitla na ffug enwa fan hyn. A gwyl y glaniad, oedd hon yn gerdd ddiddorol oherwydd, dwi'n meddwl hon oedd i sticio agosa at darllen y map yn iawn mewn ffordd, ac sôn am y lle oedd arwydd o cael nhw, a mae sôn fan hyn am Abergyrlaint a pentre sydyn ar Ysgol wrth gwrs yn de. Felly, a mae yna daith fan hyn hefyd o'r Andes i Fforto Madryn. Awn ni ddathlu gwyl y glaniad lawr i Madryn cyn cael panad. Gadael y cwn cyn teithio i lawr, gadael yr orsedd ar afon fawr. Cofiwn Abergyrlaint a'i hanes, pentre sydyn a'r gymdoges. Pawb yn hapus, neb yn cwyno, pwy sy'n gallu peidio ag ymuno. Ni'n meddwl bod hwnna'n un gryno braf. Ar ola wedyn o Gryw yr Andes, a enw hon ydy
yr Andes. Pan fydd yn eira mis Mehefin, dewch chi sgio i Drefelin. Pobl nant fach sydd â golwg iach, braf i'w mynd yno i gael te bach. Croesi'r ffin i gyrraedd Chile, bwyta empanadas, poeth a chili. Cychwnnwn wedyn am Bariloche. Edrychwn ymlaen at gael caffe con leche, mwyn chi faddau fi am fy nganu Sbeineg. Beth am fynd i weld Cerro Otto, ac o fan yno, nôl mewn Don Otto. O'n i'n gallu gwerthfawrogi hwnna am bod ni'n newydd groesi'r paith mewn un o fysys Don Otto. I ysgol ac yn syth i'r hotel i gysgu, bwyta a ffesgu. O wel, awn yna i weld bedd Malacara cyn mynd at Cleri i bobi bara. Cyrraedd adra ar ôl spel wedi llwyr ymladd. Wel, am fel. Mae di'n harro fi o'r dechrau'r diwedd mae odl yn beth mawr yn y gweithdai yma. Dwi'n meddwl bod o'n rhan eitha creiddiol o gerdd wreiddiol gan Tom Morris hefyd. Felly, sut o'n i'n gwneud am amser? Gwneud rhywch chydig ambell munud. Chos mi ges i fy... O'n i just wrth y modd wedi cael modd i fyw yn cyfarfod yr holl bobl yma ac yn cael dod i darllen y cerddi yma. O'n i'n teimlo, bod fi'n rhyw ofni ar y dechrau'r holl weithdau yma, da ni'n wedi gweithio o gwbl o'n i wedi cael mwynhad pyr. Ges i'n ysbrydoli deu gwir i sgwennu rhywfaint o gerddi am y profiad pan ddys i'n fy ôl am nhw'n. Dydyn nhw'n hanner cystal ag y cynnyrch yn fan hyn, ond o'n i'n meddwl sy'n ni'n cloi efo ambell un o'r rheini, yr profiadau, adlewyrchu ar y profiadau ar ôl dod yn ôl. Yr gardd gyntaf, o'n sôn, fan yna'n doedd am pan fydd i'n eira mis Mehefin, gorau rhyw checio fy hun yn fan yna, gan gofio wrth gwrs bod pethau ben i weirad. Dyna wedi'n harro fi fel rhywun oedd rioed wedi bod cyn bellad i ffwrdd o adra, dwi'n meddwl yr oed o'r blaen. Bod ni'n mynd y mis Mai ac yn gorau mynd yn dillad cynnas a fy Long Johns efo fi, felly gwanwyn gwahanol ydi on. Mor syn o'n blwyddyn i blith rhith o ledrith ail hydra. Down o di'r haf, gweld ein drych, rwy'n edrych rwan adra yn dangos fel cael dengid awr o ryddid ffwrdd o dde. A hael awyr fel plien, oes o hamdden, mwg simdde, arogl mwg ar gil mai, a'r Andes hyd yr hendau, hael isel rwynd corneli'n aros yn os efo ni, a chrensian o dditanaf. Dail oer sych dolurus haf, tan hesg a dwi eto nôl yn ein gwanwyn gwahanol, yn gyffro i gyd, byd ar ben i weired ar awyren. Wedyn oedd hwnna'n gerdd gyntaf mewn rhyw fath o ddilyniant nes i sgwennu oedd i, a dwi'n mynd i ddiflasu chi efo'r dilyniant cyfan. Ond o'n i'n meddwl sy'n ni'n gwneud un arall, gan bod styrt yma, ac mi oedd yr rhieni wedi bod draw rai misoedd yn gynt am fi, a di dod yn ôl yn llond y peth, a di bod wrth i bod, mae dad yn chwarae'r organ yn capal adra, a mi ddod i cael gor ambell i organ yn y gwahanol gapeli, ac oedden nhw'n falch iawn o'r holl gapeli oedden nhw wedi bod ynddyn nhw. A ni'n meddwl, reit, dwi'n mynd i gael rhyw one-up pan nhw fan hyn. Dwi'n mynd i weld allai ymweld â mwy o gapeli na ddaru. Mae dad a chwarae teg i esill, mi fyddwn ni'n hel capeli yn teithio drwy'r dyffryn yn trio ymweld â cynifer o'n nhw ac ymetsa ni. Ond oedd rhywun yn sôn bora yma, mae Chris dwi'n meddwl am y syniad mae gennym ni Cymru dueddiad ofnadwy i ramantu ynghylch y Wladfa. Ond hefyd i weld rhyw fath o ddrych yn cael ei ddal fyny yna, ac mae yn demtasiwn, a mae rhywun yn trio peidio cymharu a gor-symleiddio a gweld pethau'n rhy debyg. Ond o'na rhywbeth wedi'n harro fi am y dyffryn bod pobl wedi mynd i'r trefi, achos dwi'n cael fy nghyhyddo hynny fy hun fel rhywun sydd wedi dod i fyw i Gaerdydd o ddech chi'n gadael eich cymdeithasol. Ond beth sy'n wir, dwi'n meddwl, yn fan hyn a draw, dydy'r peth hynny ddim yn peth drwg bob amser, oherwydd mae yna gymdeithas Gymraeg i haith ofnadwy o gref yn fan hyn yng Nghaerdydd. Dwi'n cael manteisio arni a bod yn rhan ohoni. Ac felly, nid berniadaeth dwi'n prysuro i ddweud sydd ar ddiwedd y gerdd yma, ond rhyw fath o just sylw bach cymharu bod y patryma ffordd mae pobl yn symud yn ôl ac ymlaen yn taro rhywun yn debyg yma a draw. Felly. A dyma ni'n mynd am drem i weld faint welem o'r hen gapeli. Yn rhifo pob trofa, y car yn hela yn siarp rhwng corneli, fel eco dryll yn clecio yn y gwyll, a nina ar golli asfalto'r dylog,
ar lôn Rhiannog yn her i ni. Brysio fel tri ffŵl at ola pŵl yr hen gapeli a farciau'r daith, a dangos lle bu unwaith rhain yn boeni i gael hen ddyffryn i ddeffro a deilio eto, dim ond dal ati. Hen sgerbydau yn yr unigeddau ag eco gweddi. A'r Cymru'n ddiffael wedi ymadael, rhoi gofal ymedi i lafur tlodion Bolivia, wedi gadael pob trofa cyn dianc i'r trefi. Mae'r gerdd yna allan gorffan ar ryw nodyn llai cadarnhaol, ond pidwch â poeni ydy pob cerdd yn y dilyniant. Ond yna, jyst i orffan ar nodyn mwy cadarnhaol na hynny, di cael profedau gwych a dwi'n meddwl bod yna rhywbeth yn yr tima talwr yma. Dych chi'n meddwl nhw chi? Dych chi'n neud rhywbeth? Ond dyna fo, gobeithio bod, dwi'n meddwl, ar ôl bod draw ac yn cynnal y gweithdai yma, mae o'n beth ofnadwy o werthfawr ac yn bwysig, dwi'n meddwl bod fi'n rhannu'r gweithiau arbennig yma sydd wedi cael ei sgwennu efo chi, felly gobeithio wir bod nhw wedi bod o rhywfaint o fwynhad i chi ar ddiwedd prawn fel hyn. Diolch yn fawr.